tèid, cha tèid mise, cha rinn mi na gòrach. Thug e ri sgàth prisle, cha rinn mi na gòrach na bhò. Hì ri hì, cha rinn mi na gòrach. Yeah, tha sinn sgada mòr a chòmhlan. Ò, cha robh, cha robh. An-diugh. Bha taobh a-muigh, co-dhiù. Bha, gu dearbh, bha. Air an lake. Bha, air an lake. Well, tha i a' fàs anmoch, feumaidh mi falbh. Ah, okay. Well, ma-thà, co-dhiù, agus, Bidh, bha, bha, bha. Bidh sinn a' bruidhinn. Bidh, bidh. Dèan coimhead, a Mhìcheil. Dèan coimhead. Dè tha sin? A Mhìcheil. Tha rudeigin gu lèir sa choille. Dè? Chan eil fhios agam far a bheil, dè th' ann ach rudeigin a' clapadaich mar bùird. Feumaidh gur e manadh a bh' ann. Rud beag neònach a tha sin. Ah, well, thèid mi an, yeah, thèid mi an-còmhnaidh riut. Thig còmhla rium. Oh, hello. Bha, timcheall seo. Oh, well, chan eil. Tha, gu dorcha. Bha, bha seo. Bha seo, manadh. Ciamar a tha sibh, Alasdair? Ò, tha mi coma math, tapadh leat. A Sheumais, ciamar a tha thu, ciamar a tha thu fhèin? Ah, tha mi coma. I'm good. Tha e brèagha an-diugh. Nach e, nach e, 's e latha eireachdail a th' ann. Beautiful day. Yes, yes. I don't know if you heard, my good friend Mickey Bannillock died. I did hear that, yes. Yeah, I was so surprised. We had just been out fishing last week. Well, my goodness, last week he dropped me off some fish at my house, anyway. I'm just out scrounging and looking for some boards to build him a coffin. Oh, well, if you go up to that barn, Oh, yes. There's a bunch of boards up there, and you're welcome to whatever you need, you can take. Oh, tapadh leat there, Alasdair. Oh, oh, I'm gonna go, I'm gonna cut across here.